võtab ka gaasid. Mina samal ajal töörtlin oma ühes baasis. Nagu näha, siis muulasid ma ei kasuta sellises tempos, nagu ma võiks. Ja otsustan proovida oma õnne sekundaarse rünnakuga, kuid siis mõtlen ümber ja ootan ära paar viikingit, et oleks midagi, millega vähemalt saaks maha võtta need overseerid. Üldine seis on siis hetkel selline. Ma olen peale oma esimest, noh, mõõdukalt edukalt rünnakut läinud harvester countis ette ja see peegeldub ka numbrites. Siiski kahe baasi peal gaasi mainimine viib Sralle kõvasti ette gas intake'is. No nii, ja siit peaksid ka tulema esimesed viikingid, mis võimaldab mul minna tema baasi uuesti härrässima. Nagu näha, siis Srallel on isegi ütleks, et suhteliselt tagasihoidlik kogus armeed. Army value on hetkel igal juhul soosib tunduvalt mind. Suurem osa tema armeest muudustavad mutaliskid, aga siia tuleb nüüd kohe juurde terve hulk serglinge. Täiesti arvestatav number. Ütleme nii, et siin on 24 ja noh, põhimõtteliselt üle 50. Nii. Ja siit tuleb mu Banshee armee, mille keskele on peitu pugenud üks viiking. Overlordide ründamine oli võibolla viga, mõeldes suuremalt, aga teisest küljest mulle tundub, et see võimaldab mul mõnevõrra hoida meie sergi unit productionit kontrolli all. Ja tõepoolest nii ongi. Mutaliskid tulevad, Banshid kloukivad, Overseer detektib Banshid ära, mutaliskid võtavad maha kõigepealt viikingi väga targalt ja seejärel võtavad mu 7 Banshist maha 5. Mis tähendab seda, et sellest hetkest alates olen ma tõsiselt kaotusseisus või lähenemas sellele vähemalt. Nagu näha, siis meie kaotused, üksteisele põhjustatud kaotused on ühtlustumas. Ja jätkuvalt on Sralle kahe baasi peal. Ta on isegi endale teinud makro hatcheri, mis on väga tark. See võimaldab tal toota 33% kiiremini endale üksusi juurde. Jah, ja ta kasutab hoolega ka inject larvat, mis on siis queeni skill, mis võimaldab rohkem neid väikesi jubinaid pumbata oma baasist välja, milles siis morfitakse sergi üksusi. Nii, võtte, siin ma teen oma selle mängu esimese õige sammu, tõeliselt õige sammu. Ja see on see, et lisaks sellele, et ma expandin oma naturali, saadan ma ka välja 2 SCV-d, selleks, et nad teeksid mulle mitte ühe, vaid lausa 2 ninja expansionit. Idee siis loomulikult on, noh, Sralle siin kontrollib vahepeal Excel Naga Towerit, mis on mäpi keskel. Tõsi, suurem osa liikumist käib siiski väljaspool selle Toweri nägemisulatust, nii et aga üks sergling on ainult 25 mineraali investeeringut, nii et kes teab, see ilmselt võib ennast ära tasuda. Nii, transferin siin oma SCV-d ümber peabaasist, mis oi, oligi juba kas sa näed tühjaks kaevandatud. Ja ega ma siin muud ei tee nagu näha, kui toodan peamiselt parajas koguses viikingeid ja banshisid. Nii, see on ka hea mõte, võtta kiiresti gaas. Teine hea mõte oleks fortifyda see ramp,
selleni ma veel paraku jõudnud ei ole. Üleval lõpetab ehitamise peagi mu esimene ninja base, millele järgneb siis loodetavasti varsti ka teine. Armee tootmine on siin hoos, paraku nagu näha, siis ma ei teagi miks, olen ma absoluutselt unustanud upgradeida oma pereksid reaktorkooridega, mis võimaldaks mul 2 korda kiiremini toota mariine. Orbitaliks morfimine ilmselt oli too hetk siiski hea mõte, kuigi no orbitaliks morfimine üldiselt, eriti oma teise baasi orbitaliks morfimine siiski parandab oluliselt mineral intake'i, ehk siis kaevandusvõimekus kasvab. Peabaas täidab siis hetkel lihtsalt makrobaasi rolli. Nii, nagu näha, siis ma lõpuks märkasin, et mul on rämp kindlustamata ja saatsin oma väed seda rämpi kindlustama. Kus juures peab ütlema, et täiesti... Aha, võt, ja siin on nüüd veel üks rumalus ilmselt. Ma üritan minna oma 10 viikingiga härrassima tema muutasid, aga nagu näha, siis neid muutasid on tal 20. Ehk siis igal juhul on minu kahjuks see, ja kuigi mul õnnestub maha võtta overseer, keda ta ilmselt tegelikult targu kasutaks tänkimiseks. Tänkimiseks siis nimetatakse seda, kui sa tõstad suhteliselt mõtetud üksused ees rindele, et kaitsta oma tänkstiiling üksusel. Ja nagu näha, siis ta morfis endale ühe overseer, ehk siin ma lähen välja riski peale ja see risk on see, et äkki mul õnnestub võtta maha leer, mis loomulikult mul ei õnnestu. Ja mida me näeme siin on see, et tal on väga arvestatav kogus mutaliske. Ja neid on tõepoolest 21. Ja 21 mutaliski on mariinidele, kellel pole isegi veel stimmi, tõsine vastukaal. Nii. Ja mis on probleem? Probleem on selles, et kulutasin suure hulga mineraale selleks, et alustada oma sekundaar, kickstartida oma sekundaarset majandust. Nagu näha, siin ma olen teinud planetary fortressi, millele siis läheb igasse nurka ümber veel missailturret. Missailturret on üli hea struktuur just air harasserite vastu, ehk siis antud juhul pelgan ma mutaliske kõige rohkem. Samas kui planetary fortressis ise oma dual EBX cannonitega on väga edukas hävitama maa peal liikuvaid üksusi, eriti serglinge. Hetke pärast peaks aset leidma samasugune muudatus ka siin baasis. Vahepeal toodan ma juurde mutade vastu viikingeid. Kahjuks viikingite tootmises ei ole mu tech läbitud starportid just kõige paremad. No, mida oskab öelda, kui Terran näeb sellist palli, siis ta teab, et pahandus on tulemas. See on siis hea kompositsioon parajalt suurest arvust serglingutest ja terve hulk siiski õnneks upgradeimata painlinge. Ja nagu näha, siis need painlingid, kes on põhimõtteliselt liikuvad, lahvatavad happekodid, täidavadki siin oma eesmärgi. Hävitades absoluutselt mu mariinid. Muidugi viib see nad ka mu siege tanki. Ja mis siin toimub, on järjekordne slaughter, kui surevad kõik mu SCV-id. Viimased painlingid muidugi suhteliselt mõtetult raiskavad ennast vastu orbital komaandi ära. Aga siin on juba näha, et seda baasi ilmselt enam miski ei päästa. Üksusi ei ole kusagilt tulemas. Kuigi mingisugune anti-air on siin, siin, siin ja siin, siis see on paraku
kõik baasi äärdes ja nagu näha, siis Sralle kasutab seda tublilt enda huvides ära ja lihtsalt asub hävitama mu kaitsmata kaitsetuid production facilitate.